Nah, kepada yang kawin-kawin bakabeh tadi, atau yang mewakili, Angku Sawaleh Juni. Yang disumbangkan oleh Bapak Yohanes Newandi, tokoh masyarakat Undang-Undang Nagari Panembahan. Garak, pasangan. Gigi kecil. Dumpa dah. Wah, indak. Rumah apa ya? Oh, jawi, jawi. Bos. Kadang lah ya, Bos, oh. Aku yang agak Sambung. Oh, aku badek kok. Oh. Ada orang video. Ajan mangapa kita potong, Jan? Serap buruk. Lamik, lamik, lamik. Ayo, kek tu je lah. Sampai ujung lah. Indak lah. Weh, weh. Indak, indak, indak. Indak lah. Lambek lari lai. Weh, Ridho, sama Ridho.